Дзӕуджыхъӕуы Металлургты галуаны та равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизирыл ист киноныв. Йӕ фенынмӕ ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ хӕстонтӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы киноныв ирдӕй ӕвдисы Гулуйы фырты цард. Равдыстой дзы хӕстон зын фӕндӕгтӕ, салдӕттӕ цы фыдӕвзарӕнты сӕрты ахызтысты, уый. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕй алчидӕр ныры фӕсивӕдӕн дӕнцӕг у. Киноныв систа паддзахадон телерадиокомпани «Алани». Ӕрӕджы Гулуты Хизир уыд Курскы хӕсты юбилейы бӕрӕгбоны. Сентябри уже адтӕй юбилейи бон, ӕма вот нӕ фӕккодтонцӕ площадьмӕ ма си адтӕй хъӕбӕр берӕ адӕм, ӕхсӕздӕс ӕма ӕртинсӕй областемӕй ӕрбацудӕнцӕ делегаттӕ ӕма еугурӕйдӕр етӕ дӕр возложение скодтонцӕ, байвардтонцӕ деденгутӕ, етӕбӕл тугъди ка фӕммардӕй, ечи байвӕрдтӕбӕл.